Hello loite ho, thusim thah ana ngaikhom kit u hitin. Chule thusim iga pat masang uvin, iloipa hi Opale Edit Official Channel hi subscribe ana bolpeh cheh diuvin ikitem uve. A link hi description le comment a kahin koi ding ahin, subscribe ana bolpeh cheh diuvin ikitem uve. Tun eiho jong thildang seilouva chun a story langa lut pan tau hite. Nikhat Nenem hi khosunga um chu um khop tah ahile, anu in jingkah an aneh jouva, vaikon a akipatdoh jouva hin, anun jong, Boi, tuni le thing ana pon lang, in a toh thei thei ana tong in lang, thingpoh ana che ahi jongle poh khat poh in lang, in lang hung kile vo una, atin. Hichun Nenem in jong anu chu adonbut pai in, Henge heno, nang jong in lang hung kile vah ding ngai ta o. Jan teng le bou in lang kile jin, numei kahi jeh in, nang bou kangaisang pen e no. Kapan la eidalha tauvin, nang tailou kineppi ding kanei poi, atin ahile, anun jong, Henge boi, ahi jongle toh ding khoh tenten aum tengle in lang chu kahung jon vah thei jilou ahin, hijongle tuni lhah a konin in hung kile vah tange, atin. Hitichun anu jong an aneh jouva, natonga avaikon doh jouva hin, Nenem in jong insunga bengvang khat chu akilah in, thingpo dinga chun akigo tan ahi. Thingpo dinga akigot pet na hin, loi le gol ho hi keiho pa hen lang, kaloi khat penpen toh kiche le, atin. Akigot jouva chun khosung lah anailut nin, khosung alhun a chun aloi ho chu ahin kou pan tan, ahinla aloi ho chun, Tuni hi kei thingpo a kache lou ding ahi, ti ngen chu ana hi tauvin ahile, Nenem jong achanga che nomlou sasa chun, ache lou le la nilhah thing ti ding aneilou phat na chun, ama jong khosung gal langa gammang sung lan chu ol ol a chun ana nailut tan ahi. Hitichun gammang sung lah aphah ahin, aman jong thing chu ahin hol in ahile, idit thing ahol vanga chun poh khat jong amu jou pon, hiche phat na chun themkhat hi kisunglut dom le thing tam dom intin, huiyin amut pul ho, chule min apoh khah louna ho kipon tin, thing tam dom inte, atin aman jong gammang sung lang chu ale jot lut tan ahile, gampi sung lah aphah a chun agel banga hin thing chu atam lheh jengin, aman jong nidang dang le poh ding jong kikitan khol intin, poh ding ahi e, tuni petpet na thing tamna kimu khat le, atin, aman jong thing ho chu ahin tan pan tan ahile, gampi sung lah a um ahi jeh chun, nisa akihei lam jong hepha louva chun thing chu ahin tan in ahile, akhat langa kho ajin lhah ding kon ahin, aman jong gamlah chu athim cheh cheh in, nisa lah akimudoh pon ahile, aman jong nilhah lang ahi tadem, ole gampi sung lah ahi jeh ahi, nisa akimu lou toh ahile, aman nalai dem, atin, lunggim tah le chol tah a chun thing chung khat chunga chun atou lhan. Chunglang chu aven ahile, nisa lah amudoh lou phat na chun, aman jong jingjoh le kiche kit tante, atin, thing chu ahin semin, benga asemdoh jouva chun, kipat ding tia inlang hung kile got laitah ahin, akom langa kona chun gammang sung lah a naosen akah gin chu ahin jan. Hichun Nenem jong gammang sung laitah a naosen akah gin ajah toh ahile, lungdong tah le tija tah a chun abeng chu ol ol a chun akup lha kit in, naosen akah gin ajahna lang chu aga ven ahile, gampi lah chule nang lah angen ahi toh ahile, Nenem in jong, iti ahile, nang lah lah a khu naosen akah gin akija thei dem? Ole, natonga che ho khat hin naosen adalhah khat tou ahi dem? tia lungchol tah a agel toh athu in. Hichun aman jong alel sasa a chun naosen kah gil aja ahi jeh chun, vet ding le vet lou ding chu asei kah in ahile aman jong ijemti a naosen chu naosen tahtah ahile, in langa akinungle le bolkhel akisah ding chu akihen. Hichun aman jong ipi hile, kiche phei intin kakive phot phot nante atin. Ol ol a chun anailut in ahile, nang lah a phah a chun, akom lah a kon a chun, naosen akah gin chu kaja kit dem atin ahin ngai tan ahile. Hiche pettah a chun, nang lah chu poh lah lah in ahung kihot tan ahile, ama jong akin toh ahile, aumna a kon a chun akinung chon leuvin ahi. Hiti chun, Nenem jong akichat toh ahile, gammang sunga achangseh a um ahi jeh chun, akhut khat langa chempong achoi chun, nang lah chu asat in, asung lah chu ahin phet in ave tan ahile, nang lah sunga chun imacha lah amu kit pon, hiche pettah ahin, akhel jep ma kon a chun, thil khat aga lhai phei gin chu ahin jan. Hichun aman jong thil khat aga lhai phei gin, agit ajah jah a chun, agal lang chu aga ven ahile, avet toh kitoh chet na chun, mihem tobang, gancha tobang khat hi agal a kotong sunga nang lah a kon a chun, akhut lele hi ahung doh tan ahile, akhut keuseh ahung doh a chun, Nenem jong akichat toh ahile, koi khut ahi dem, ole, iti ham, kamitlha ham atin, ol ol a akichat puma, anailut toh athu in ahile, khut keu khat amuna chu, akom alhun teng kon a chun, khut keu chu ol ol a chun, nang lah a kon a ahung doh chu, kotong sung langa chun alelut kit tan ahi. Hiche chu amu mu a chun, Nenem jong akichat toh ahile, apeh peh na chun, beng angahna lang, ahung kipatna lang chu, kino tah a chun adel thon, alhai tan ahile, hitia alhai pettah a chun, anung langa kon a chun, naosen akah gin ajah ngai bang a chun ahin jan, aman jong naosen akah gin ajah vang a chun, kihet mosah tah a chun, naosen ahilou ding ahet jeh chun, amasang lang joh chu ahin del tho tan ahile, beng angahna lah ahin phah a chun, abeng chung chu aga ven ahile, abeng chung laitah a mengcha avom let khat hi ana tou chu amun, aman jong ipi mengcha lom lom ahi dem atin, beng chunga mengcha um chu akoma thingbah ho chu alan, mengcha chu asep min ahile, mengcha chu la beng chunga kona atouna a kon a chun, jam jong ajam pon, atou ngai bang a chun, Nenem umna lang chu aven, chat lou lou a chun aum in ahile, Nenem jong mengcha akichat toh ahile, aman jong beng chu lah ding ham, poh ding ham, ahilouleh in lang jot ding ham, ti chu ahethei tapon. Hichun aman jong, ipi hile, asuh suh suh inte atin, akhut khat langa chempong akichoi chun, mengcha chun ijemti a, ama lang ahin bong nge nge, sat jing pai ding a chun akigon, beng chu anailut in ahile, beng umna aphah phah a chun, mengcha chunga atou vang chu, aga achom mang in ahile, achom mang toh kitoh chun a chun, nang lah a chun alhailut pai pai in, aban chu amu tapon ahi. Hichun Nenem in jong, kho athim kah nge nge in atin, beng chu akipoh in, khosung lang chu ahin jon tan ahile, gammang sung lah a ichan ham ahin phah ahin, abeng chu ahung gih cheh cheh dan a chun ahin, hiche pettah a chun, abeng chunga kon ahin, mengcha aham kit tabang le, ol ol a mengcha angih kit chu ahin jan. Hichun Nenem jong akichat val jeh chun, beng chu akoi lhan, beng chung chu aven ahile, mengcha lah amu pon, aman jong aumsah cheh cheh le, aboisang cheh cheh ding ahet jeh chun, beng chu athah poh kit in, khosung lang joh chu ahin del lhon ahi. Khosung alhun lhah a chun, agal a chapang khat chun, "Heu, nabeng chunga mengcha um chu namu lou ham? Mengcha chu nahin kipoh ham?" atin. Chapang pa chun ahin seiyin ahile, Nenem in jong hiche thu ajah jah chun, abeng chung chu aga ve loi chel in ahile, mengcha chu beng chunga kon a chun achom lhan, gamhang sung langa chun mengcha chu alhailut pai pai in ahile, Nenem jong akichat tah ahile, sei ding vah ahelou va chun, aumna a chun ading den tan ahi. Hiti chun, chomkhat jouva hin, Nenem jong in alhun jouva hin, in chu aga ven ahile, anu in ana lhun a, bu le meh na hon a ana kisah lel chu amun, aman jong apo aga koi lhah toh kitoh chun achun, anun jong Nenem ahung lhun chu ahet het na chun, "Boi, hoilai lom lom a thing napo a, hiti tah a chu hung gei nahi ham?" tin adong in ahile, Nenem in jong, "Henu, kachena gam chu thing atam val jeh a hung gei kha chu kahi e, henu, kakicha val e," atin, anu koma asei chun, anun jong, "Boi, namaisu umdan chu nidang tah a jat chu um e, ipi lom lom nachan a, hiti tah a chu lungkim mel aput na, tola chu ding den nahi ham?" tia insunga akoulut toh asei jouva chun, Nenem in jong adonbut in, "Henu, gamhang sung lah a hi thilha um em?" tin adong tan ahile, anun jong, "Boi, thilha kiti hi mun jouse in aum in ahinla, achen nom nau le adehset na aum nom nau, alan nau aum e. Tuni a chu ipi namu ham?" tin adong kit in ahile, Nenem in jong, "Henu, thing kapohna lah a chun thing atam val jeh in, ken jong nisa a kahi lam hepha louvin, thing chu katan in, poh ijat jen ham katan doh jouvin, jingkah le kipo tante katin, poh khat chu kahin kisem in, in lang kahin jon kon ahile, naosen akagin kajan. Naosen akagin kaja a kon a chun kaga ven ahile, naosen lah kamu pon," tin athilto ho chu asei tan ahile, anun jong, "Boi, ima ti pon nate, agam neite in nahin dai kha ahi e, hijongle khosung nahung lhun tah le aban chu che kit ding gel ta hih beh in, ijemti a nache kit khat ahile, boina natoh be thei ahin, hijeh chun aban chu che be da tan," atin. Nenem in jong, "Hinge henu," atin, insunga chun alut lhon in, bu ane khom lhon in, bu ane khom lhon laitah hin, Nenem alunggel a chun, naosen amu le mengcha amu toh, khosung chan geiya athingpoh chunga amu toh ahile, kho hung thim lhah ding chu kichatna dimin, akhat langa anu hetsah ding chu la nommo asah kit jeh chun, Nenem in jong anu chu ahetsah deh lou chun, alungsunga kichatna um chu seidoh thei louvin a-im den tan ahi. Hiti chun jan ahung hitan, Nenem jong jan ahi tah jeh chun kichatna le tijatnan boh dimin, matah a imutna kichat tijat ho chu suhmil ding ati jeh chun, lupna lang chu ajonin, lupna alhun a chun, lupna chunga chun akijam lhan ahile, akijam lhah jou chun, hetman louvin ana imu lhan, ama jong amang ahin, atah tabang, amang tabang, gammang sung khat ahin ana umin, gammang sunga aumna lah chu aven ahile, thingpoh a achena te toh kilou asan. Hichun Nenem jong agal lang chu aga ven ahile, thing apohna lah a, nang lah a, kotong umna khat chu ahin mun. Hiche pettah a chun, naosen akagin hile, mengcha aham gin ahin jan ahi. Hiche pettah a chun, agal langa kotong sunga kon a chun, suna amuna a kon a chun, khutkeu hi amun muna kon a chun ahung doh in ahile, Hiche chu amu mu a chun, Nenem chu akichat toh, ati chu apum a chun akithing lhan. Hiti a kiche tah a, adin toh aum peh tah a chun, hutkeu amun mun a ahung dohna a kon a chun, alai tah a hin naosen khat hi ol ol a ahung vahdoh chu Nenem in amu mu a chun, akichat toh ahile, naosen khutkeu akikah lah a kon a ahung doh amu mu a chun, naosen chu atahsa pumpi a chun ati chu adang seh seh in, naosen chun Nenem umna lang chu ahin ven. Nenem chu mipi lhing bang a chun ahin nuisat in ahile, a-o chu chapang o ahipon, pi lip lip ma chun ahin nuisat in ahi. Hiche pettah a chun naosen chu amitchang ahung len cheh cheh in, akam ahung len cheh cheh in, ahatu ahung sauvin, Nenem umna lang chu ahin ven ahile, Nenem jong akichat val jeh chun hapen a chun ahung peng in ahile, apen toh kitoh chetna chun a imutna a kon a chun ahung kingkhang in, anun jong Nenem apen gei ajah jah chun Nenem room lang chu adel lut thon. Nenem koma, "Boi, initi a hiti tah a chu nahung pen ham?" tin adong tan ahile, Nenem in jong anu koma ajan mang chu aseipeh in ahile, anun jong, "Ima ti ponte, mang chu mang in gel in lang, nomtah in kichol o, ajou le boina toh khan ati," atin. Hichun Nenem jong imut lhah ding atin ahinla, akichat val jeh chun a imut lha thei tapon. Chapang amu le khutkeu amu ho chun kichatna le tijatna aum in, anu koma, "Henu, kakicha val e," tia aha sei val phat na chun anun jong khovah lhah gei chan chu atou khovah pi in ahi. Hiti chun ajing nikho ahung hi ahin, Nenem jong an aneh jou lhon ahin, anu jong nidang ngai bang chun natong dingin akondoh kit tan ahile, Nenem jong anu apotdoh a kon a chun alungsung a chun kichatna in bou abom in, hitia kichatna a adimdim le ama jong atahsa lhasam cheh cheh ding ahi jeh chun, iti kihetmo sah a um ding ati jongle, athah athah a chun alunggel in ahung kilang ji tan. Nenem chu alunggel a chun akichatna chu mang louvin, athah in akichatna asang cheh cheh joh in ahi. Hiti chun nilhah lam ahi tah jeh chun ama jong bu le me ahon in, anu in ahung lhun ding chu angah tan ahile, nilhah khothim lhah jou va hin anu la ahung kile tapon. Hitia anu ahung kile mong mong lou phat na chun lungkim tah le tijat tah a chun inchung a chun atouvin ahile, chomkhat jou va hin polanga kona thil khat poh lah lah a alhai poh gin chu ahin jan. Hichun Nenem jong alungdon tah, akichat tah ahile, anu hi hung lhung ahi tadem atin, ol ol a chun insunga kona chun apotdoh in, polang chu aga ven ahile, in aning lai tah a kona mengcha aga lhaidoh a, in lhang la aga lhai lhah pai pai chu amun. Hiche chu amu mu a chun akichat tah, insunga chun ale lhai lut in, kotphung akhel khel a chun kot chu akam tup chet in, insunga chun kicha tah in, thuh panga mei akitina koma chun atou lhan ahile, chomkhat jou va hin in polanga kona chun, "Boi, kot hin hong o, in kahung lhung tai," ti anu achanga kona ajah jah chun, thuh panga kona kicha tah a atou chu ahai ahung nem dom dom in, atouna a kona chun akipatdoh in, kotphung lang chu adel thon. Kot chu aga hong in ahile, ahon toh kitoh chetna chun polanga chun koima ana um pon ahi. Hichun ama jong alungdon tah, anu chu in koma thing anga aham tin, in kom lah chu ave le len, anu chu akouvin ahile, anun la ama chu adonbut mama tapon. Hiche phat na chun, "Kanu hi hung lou lai ahidem, ole, ajouva kanu o chenga kajah chu ipi ahidem, Eidai khat tou tou um hidem, ti bou chun agel jin. Ahinla, anu hiti tah a ahung gei toh ahile, kichatna khat a kichat toh, anu lunggimpi ding ham, ipi bol ding ham, hevah thei lou chun ading den tan ahi. Hiche pet tah chun agal langa kona lampi a anu ahung phei chu amun. Hichun aman jong anu ahung phei mumu a chun, anu umna lang chu anailut in ahile, anun jong, Boi, bu le me nahon min hitam? Louva chu kakijo gei jep ma ahile, in lang kahung kile vah thei lou ahi, ahin tin. Hichun aman jong, Henu, hinge, bu le me kahon min te, atin. Anu ahung lhunna chutoh, insunga aum petna, anun ahin kona ocheng ajah chu alungdon toh ahile, anu koma sei ding atin, ahinla, anu koma sei ding ati chu aseidoh thei kit pon ahi. Hitichun, anu toh bu aneh jouva, jan kicholdo dinga room lang ajot pet na hin, Nenem jong akichatna ho chu themkhat khat in ahaimil domdom in, tuni lhah beh hi ilung akicholdom in, ki imu vah hen lang, jingkah kithou vah nante, tin jan chu matah in akicholdo tan ahile, ajan manga hin thing apohna gammang sung lah a chun ana um kit in ahi. Hitia gammang sung lah a amanga aum pet tah a chun, Nenem in jong agal lang chu aga ve kit in ahile, kotong sung lah khat chu ahin mu kit in, hiche pet tah a chun naosen kagin hi ahin ja kit tan. Naosen kagin ajah jah chun, kotong sunga kona chun mihem atahsa mon dehduh le atahsa kikhai dehduh a, kotong sunga kona ahung doh chu amu mu a chun, Nenem jong akichat toh jam ding atin, ahinla apum chu achah lhan, hiche pet tah a chun kohom sunga mihem ho ahung dohna lah a kah lah a kona chun, naosen amu ngai banga chun naosen khat chu ahung doh kit tan ahile, naosen ahung doh doh a chun, jan nilhah a ajan manga ana mu naosen chutoh akibang kit tan. Hiche naosen chun Nenem umna lang chu aven, haka a chun akap in, naosen kah toh kilou lou a chun akah dan chu amelse lheh jengin, kichat chat aum lheh jengin ahi. Hitia naosen akagin chu amelset val dih chun, Nenem in jong akol kisim in, amoh pentho tan ahile, apentho pet tah a chun naosen akagin chu atip chet tan ahile, Nenem jong naosen um lang chu athah in aga ven ahile, naosen chun amit chang len dehduh a, ahatu sao dehduh a, akam len dehduh a, ama lang ahin vet chu amu mu a chun, Nenem jong iti thahsan a jam ding ati vang a chun, atahsa chu achah lha jengin, ama jong atahsa pumpi a akitom a, ajamdoh theilou toh ahile, amasang langa chapang pan ama umna lang ol ol a ahin nai tultul chu amu mu a chun, Nenem jong akichat toh ahile, akitom toh apendoh thun ahile, hapen a apen a akitomna langa chun ahung kingkhang paipai in ahi. Ahung kingkhah toh kitoh cheh na chun, alupna a ana um tapon, lupna noi chun ana kijam in ahile, Nenem jong hitia amang aset toh ahile, kichatna adim toh, anu chu kou ding atin, ahinla a-o chu asuhdoh bahbah thei tapon, Nenem jong hitia akichat toh, a-o asuhdoh akil lou toh ahile, alupna a kona chun ol ol a chun athoudoh in, anu room lang chu anailut tan ahile, anu room alhun a, anu lupna aga vet toh kitoh cheh na chun, anu chu lupna chunga chun ana um pon. Hichun aman jong anu chu iti sap ding ati vang a chun, alol chu mi khat in amehpi a, a-o asuhdoh theilou a um bang a chun, alol chu aga cheh in, achah lha jengin ahi. Hiti chun, Nenem jong a-o asuhdoh theilou toh ahile, anu chu insung ho a chun ahin hol lele tan ahile, thuh panga anu ana tou chu amun. Anu amu mu a chun, anu chun anung ngat jeh chun Nenem in jong anu hou ding ati le la, a-o asohdoh kit lou toh, anu umna chu anailut in ahile, anu kom aphah phah a chun anu chu ahung kinunghei toh athon ahile, anu chu amit asan dehduh in, atahsa pumpi a chun mihem tahsa toh kilou louvin, atahsa chung ho chu aphah dehduh in ahi. Hiche chu amumu a chun hapen ahin apeng in ahile, apen toh kitoh chet na chun athah in ahung peng khang kit in ahile, aman jong hitia apen toh thoa ahung pen khah paipai a chun, anun aroom sunga kona chun ahung dellut thon, Boi, ipi nachan a jan seh le hitia chun nahung pen ji ham, tin Nenem chu adong tan ahile, Nenem jong sei ding le seilou ding hevah louva chun, ajan mang chu atah ham, chule iti um ahi jong akihet thei tapon ahi. Hichun anun jong, Boi, natahsa jong akikhel tultul in, nidang toh nabang tapoi. Jan hi ni imut lou jeh hinte, ipi hile nomtah in kicholdo in, nakom in ken toupi nange, atin. Khovah lhah gei chan chu atou khovah pin ahi. Hitichun jingkhong bah bah hin Nenem jong matah in akithoudoh in ahile, atahsa chung ho chu ati chut thah cheh chut banga chun ahen. Hichun aman jong ati chung ho chu aga khut in, ati athahna lah ho chu aga ven ahile, amun mun a chun apop dan a chun vom letlut in amun ahile, Nenem jong akichat toh hitia ati chung athah toh ahile, hiche pettah a chun alu, chule asam ho chu thah asan, asam ho chu aga khut in ahile, asam chu amun mun a chun apul lah lah jeng in ahile, Nenem jong asam apul amu phat a chun anu kom a chun alhai in, Henu, kasam ho apul chai ding ahitan, chule katahsa chung jouse jong aphah gam tai, atin ahile, anun jong kidang asah toh ahile, Nenem atahsa chung chu aven, Nenem atahsa chung avet vet na chun amun mun a aphah toh, Nenem akhut na asam jong apul ho alom a akichoi chu amu mu a chun, Nenem anu in jong Nenem chu adammo ahisah toh ahile, hiche ni a chun Nenem chu anu chun natong talouvin aumpi tan ahi. Akhat langa nilhah langa hin Nenem in jong atahsa chung ho chu athah dehduh asah cheh cheh in, ati pumpi a chun mingol banga chun akikhut lele tan ahi. Hitia akikhut chan a chun Nenem atahsa chung chu maha aput banga chun amun mun chu akoh lah lah jeng tan ahile, Nenem anun jong Nenem hitia aum chu avet jou lou phat na chun, Boi, natahsa chung chu aha pup val tai. Iti thah jongle khut khut da in lang, nching le mat na thei chan a napu kakou ving katin, napun ipi nalo thei em, chule ipi natna nanei ham, aman hin jen tan ati, atin. Hitichun kho ahung thim lhah a pat na chun Nenem chu atahsa chung ho chu ati chu athah cheh cheh in, mingol banga chun alupna in akiseh lelen, abang le kati chung athah val e atin akap jin, abang le anatna athoh jou lou teng le apeng jin, mingol um banga chun aum tan ahi. Nenem anun jong Nenem chu alona jeh ahet lou phat na chun insah inlang ho chu akou khom in, Nenem chu jen thei thei in ahin jen uvin ahile, Nenem chu atha ahat lheh jengin, nidang toh bang lou a chun akoma gollhang hon atuh u jongle Nenem athahat dan dan chu atuh bu pouvin ahi. Hitia khosung mipiten atoupi cha sunsun in Nenem athahatna ahetdoh phat uva chun, Nenem hi akilhonpi ahilouleh asunga apanpi a um ahi chu ahin hedoh tauvin ahi. Hichun khosunga lamkai ho chun Nenem anu koma chun, ipi hile ama hi natna hilouva abola ahilouleh Asunga atahsa ni aum hidem. Jingle napu chu gakou lai inlang, ama chun hepen inte, hijeh chun tujan hi tou khovah piu hite tin, jan chu ahin toupi pan tauvin ahi. Hiti chun jan ahung sot cheh cheh hin, Nenem chu apeng jin abang le, naosen akagit kangai ngam poi. Naosen hi kei umna langin ol ol in ahung nai tultul e, kakicha val e. Naosen khun eitha ding ahi atin, apen toh athu in ahile, khosung mipiten jong Nenem hitia apen chu ahet phat uva chun, abang loi chun, koi neiu ham, mi tahsa chunga nakichep u ham tin, akisen toh athu in ahile, hiche pettah a chun pasalpa akichenpa chu Nenem chun atha ajisal in, amitchang chu ahung len cheh cheh in, mihem mit toh kilou louva chun, a-opi liplup puma chun, pasalpa chu, ipi neilo diu ham, ima neilo thei pouvin ate, ti chun aseiyin, asei jouva chun, pasalpa chu aham dah dah in anuisat tan ahi. Hiti chun pasalpa jong hitia Nenem in anuisatna, Nenem o toh kilou louva a-opi liplup toh ahile, amitchang alet toh, hitia apao chu ahet phat uva chun, khosung mipite atoupi ho chun koima anai ngam, chule Nenem chu atongkha ngam aum tapouvin ahi. Hiti chun insunga apumbeh toh pettah uva hin Nenem jong insunga inkam ho a chun abang le ol ol a chun akal jin, insunga mi atou ho chu angih dehduh in ahi. Akhat langa jingkho hung vah dehdeh langa hin Nenem jong hitia aum chu ol ol a chun ahung phohoi in, jingkho hung vah lhah lhah a chun Nenem jong khohelouva chun akijam den tan ahi. Hichun anun jong jingkho avah vah a chun apetpet in apu chu agakou tan ahile, apu jong Nenem te in ahung lhun a chun Nenem chu aven ahile, asunga apanpi a le abola aum hi chu ahin hedoh pai in ahi. Hichun upapan jong Nenem chu alungset lheh jengin, atahsa chung ho chu avet le, maha aput toh ahile, alou choi ho a chun Nenem atahsa chunga maha aputna ho chu anupi in, anu jouva chun lou khat chu asatdoh kit in, Nenem chu akamsunga chun asunlutpi in ahile, akamsunga asunlut jouva kona chun Nenem chu ol ol a chun ahung hainem doh in ahi. Hichun upapan jong Nenem anu koma chun, Nenem hi hoiya achena a kona hitia hi hung na pan a, chule boina anei pan ham tin Nenem anu chu adong tan ahile, Nenem anun jong, kahepoi, nikhat hi thingput na chen in ahung kile langa chun mengcha le gam a thilto ho aseiyin, hiche ni a pat na chun aumdan le atahsa ho akikhel tultul e ahin tin. Hichun upapan jong Nenem chunga chun akhut khat lang chu a-oi chungin angamlhan, akhut khat lang chu alu chunga chun angamlhan, taona chu ahin nei tan ahile, taona aman man a chun Nenem chu thilha ten abol ahi chu ahin hedoh tan ahi. Upapa atao jou jouva chun Nenem anu koma hin upapan jong, nachanu hin suhkhel bolkhel anei khat aume. Hiche chu ahile, gam a thingput a achena a chun gampi gammang sung lah ahin, khatung sung koma jun athah khah jeh ahi, gam a cheng, khatung sunga chengte chun Nenem hi suhchat bai a, chule atahsa ho neh chai ding ati ahin. Hijeh chun tun atahsa jouse aneh chai gam diu ahitan. Nikhat ache be jongle Nenem hi ahinkho kihuhdoh jou lou ding ahitan. Tuni lhah hi achaina pen ahitai. Ahinla vang ivet mai diu ahitai. Ajeh chu phat hi avaigei ahitan. Phat avaigei nunga hi vang ivet nauva ilolhing u ahile, Nenem jong dama um ding, ijemtia ilolhing lou ahi khat jongle, Nenem vang ahinkho hi kichai paipai ding ahitai tin, upapa chun Nenem anu koma chun aseitan ahile, Nenem anu jong amun a chun akap lhan, upapa koma chun, kachanu adamdoh teitei na dingin alampi khat beh neigonpeh in atin ahile, upapan jong, hinge, khosunga hin che inlang, kelchal akangset khat le avomset khat hi hin choi in, chule masang laiya pu le pa ten suhkhel bolkhel, thilha te anga inei tengle kithoina nanei pang uva, tua hi kithoina inei lou leu, nachanu hinkho jong ihuhdoh jou lou diu ahitai. Kelchal akangset hiding, hiche chu ahile, kabolkhel u neingaidam in, ti vetsahna a ilha diu ahin, avomset khat chu ahile, kachanu neile jen dampeh tauvin, ti avetsahna ahi. Hijeh chun amat athei chan in, kelchal akangset khat le avomset khat chu hin hol tan, khosung mipite toh kithokhom uvin atin. Hitichun, Nenem anu in jong khosung mipite kithopina chu ahin thum tan ahile, khosung mipiten jong khosunga kelchal chule akangset khat le avomset khat chu ahin hol tauvin ahi. Hitichun, khosunga ahin hol jing lai uva hin, khosung aning lang peh a nupi khat chun kelchal akangset khat hi ahin nei tan. Kelchal akangset khat chu ahin man uvin, khosung sahlang chu ahin hol kit uvin ahile, asahlang pen a achanga cheng upa khat chun ahin nei kit tan ahi. Hitichun, kelchal akangset khat le anu avomset khat chu khosung mipite chun ahin man uvin, Nenem te in langa chun ahin posuh tauvin ahi. Hichun upapan jong pung 12 alhah masang le Nenem athingpohna lang chu ajon u hitin, pung 12 alhah lhah ahile, kelchal akangset khat le api avomset khat chu ilha diu ahi. Hijeh chun kigo u hitin, tun khothim ngah tau hite tin, amahon jong jan khothim ding chu ahin ngah tauvin ahi. Kho ahung thim lhah ding kona chun, khosung mipiten jong upapa koma chun ahile, Nenem athingpohna hi iti ihet diu tam, tia adoh uva chun upapan jong, kataona ahin, Nenem achena thing apohna chu kamu e ahin tin. Hichun khosung mipiten jong, ahile Nenem hi la achat la achat thei pon, ama hi ipui diu ham, tin adong kit tauvin ahile, upapan jong, ama hi insung mite, chule khosung mipiten khosunga ana ngah diu ahi. Anu hi kipui teitei ding ahin, ama vang hi ina ana um tante, ajeh chu gammang sunga ipui u ahile, Nenem hi anatna hi damdoh jou lou ding ahin, hijeh chun khosung in dalha tau hite atin. Akhat langa jan ahung hi a, pung 10 ho ahung lhah jou uva hin, upapa le khosunga lamkai ho le Nenem anu chu kelcha apoh uvin, Nenem in thing apohna gammang sung lang chu ana jon tauvin ahi. Amun alhun ding kon uva chun, pung 11 le makhai ana lha tan, amahon jong pung 12 chu ahin ngah tauvin ahile, pung 12 ahung lhah lhah a chun, upapa le khosunga lamkai ho chun kelcha teni chu aman khom uvin, khotung a chun ahin lha tauvin ahile, hitia alha jou uva, khotung sunga kona ahung doh doh uva chun, upapan jong Nenem anu jah chun, tun nachanun abolkhelna chu ngaidam thumpeh tan, tia asei chun, Nenem anun jong khotung sung koma chun, kabolkhel u, katohkhel u, chule nagam uva kabolkhel jouse u neingaidam tauvin, tia athum jou uva chun, Nenem anu chu akap lhan. Hiche pettah a chun, aumnau khel langa kona chun hui chu alomin ahung nung tan ahile, hui chu ahat val jeh chun, Nenem anu le khosunga alamkai ho le upapa chun thing khat cheh chu akituh uvin aum tauvin ahi. Hiche pettah a chun hui chu alom a ahung nan chu, amaho umna kom a chun hui chu alom a chun aleng le len ahile, chomkhat jouva hin hui chu athip chet in amahon jong hui athip thip ma chun kotong sunga gancha alhah u chu aga ve uvin ahile, kelcha ana lhah u chu ana um tapon ahi. Hiti chun upa pa in jong khosunga lamkai ho le Neinem anu jah a chun, tun iche nau le itoh nau ibol nau ho ilolhing tauve, lungbung selen kile tau hite atin. Hiche pettah chun Neinem anun jong upa pa kom a chun ahile, kachanu hi la damdoh ding hinam, tin adong kit tan ahile, upa pan jong, henge, kelcha le kelpi chu ani ni a amang tu ahitan. Khat keuseh a um ahile, ingaidam diu ahin, khat keuseh aman a ahile, nachanu hi adamdoh jou lou ding ahin, ahinla vang ivet na chu alolhing tai. Kelcha teni jong ani ni in tun amang tu tan. Ngaidam chu ichanu ahitai. Nachanu jong damdoh ding ahitai, tia asei chun, Neinem anu jong chanu changkhat seh a anei a, adamdoh kit ding chu agel le, akipah lheh jengin, amit a kona chun mitlhi apuldoh leuvin ahi. Hiti chun lolhing tah le kipah tah in khosung langin ahung kile tauvin, ni ijat jou ham ahin, upa pan jong Neinem chu alou toh kithon, atahsa chunga maha apupna ho chu ahin jen pan tan ahile, ani ni in Neinem atahsa jong ahung kikhel tultul in, asam apulna a kona chun jong asam ahung kehdoh kit tan ahi. Hiti chun lhakhat jou ho ahin Neinem jong nidang banga chun atahsa ho adam themset tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.